Ko te kāhui rangatira ka pīkau i te mana Māori motuhake hei wero i te kāwanatanga i tēnei tau pōti. Nei rā te take nui ka whakarewa ki runga i te marae o Kōkōhinau i te Teko i te Poukai 51. Ahakoa ohorere ki ngā iwi, kai te mōhio rātou ehara i te whakaaro hou. Te reo pūorooro ka maiangi mai ki te papa o Ngāti Awa Mātaatua waka hei huakina te ara mā Kingi Tuheitia. Hoi ko te whakakotahitanga o ngā waka o ngā iwi hei huakina i ngā kauwhau o te poukai. Ko te kāhui rangatira ka pupū ake rā i roto i ngā iwi, i roto i ngā hapū, i roto i ngā rōpū, i roto i ngā uepū, ā, ahakoa, ahakoa, ka tōpū kotahi rā, kia, kia kotahi tonu rā te reo o te iwi Māori. Ā, ko te kāhui nei, ā, he mea whakatōpū i ngā iwi, ā, ā mana wairua, ā mana tāngata, ā, te hunga e pīrangi ana kia whai wāhi atu anō rātou ki roto i te kaupapa nei. He whēnei nei te Kaunihera Māori, he whēnei nei te Kōhanga Reo, he whēnei nei te wāhine Māori toko i te ora. Puta atu rā ki ō tātou hapū, ki ō tātou iwi, ki ō tātou marae. Ā, ka mārō ake te titiro o te reo tōrangapū o te Kīngitanga. Ko te kāhui rangatira, ahakoa ko wai te kāwanatanga, koirā tō tātou hoariri, ahakoa ko Reipa, ko Nāhinara. Ko tō tātou hoariri tērā. I te mea, ko rātou kei te karo i tō tātou mana Māori motuhake. Nā, koirā te, te whakaaro a te Kīngi. E te iwi Māori, whakatikatika tātou i a tātou. Pango katoa te marae i ngā ūpoko o ngā rōpū tōrangapū, o ngā hāhi me ngā iwi maha. Mai rā anō hoki, koinei tonu ki au ki te moemoeā o ā tātou tīpuna, ki te tāwharau i a tātou, ki te whakakotahi i a tātou, ā, ki te haere whakamua he iwi kotahi. Hoi anō, kei ea te wāhanga o te ao hou ināiane nei, nā te mea hoki, kei te moe hoki tātou ka puta te kōrero he ao hurihuri kē. Hoi anō, me pēhea ināiane ki te, ki te tiro te āhuatanga e āhei ana ki tēnei whakaaro nui, moemoeā nui. Kāore anō ngā mema i tohu, hoi ko te whakapae ka hiahia te Kīngi kia whai tūranga ngā wāhine rangatira kei runga i te rōpū, kei Rātana tēnei kaupapa ka wānanga anō ai. Pōtaka Maipi, Te Karere.